Tundub, et see päev on olnud pikk nii teistelegi. Nagu ma ütlesin, kell on juba palju ja siit on veel tükk maad minna. Ja keegi siin ees peab väikest puhkepeatust keset teed. Me vaatame, küsime, et kuidas tal on ja kas on abi vaja või saab kuidagi aidata. Kuigi tõenäoliselt lihtsalt on tegemist väikse puhkehetkega. Nii, tütarlapsel oli siis vesi otsa saanud. Andsin talle poole oma veest ja siis tal olid jalad erinevaid ville veel täis, ehk ma andsin talle oma selle kompiidi. No põhimõtteliselt kõik, mis mul oli, ma pole siiamaani seda kasutanud. Tundub võrdlemisi ebaratsionaalsena, aga ka temal on plaan jalutada Burgosesse ja nii vähe või palju, kui me rääkisime, et siis on ka ööinimene ja eile olevat jalutanud öösel kella 3-ni. Et huvitaval kombel need meie plaanid selles mõttes natukene ühtivad. Vaatab, jalutame natuke aega koos ja siis vaatab, kas ma jalutan eest ära või kuidas tal asjadega on võib-olla järgmise linnani, sellepärast et see vesi, mis ma andsin 8 kilomeetrit selle tempoga, mingisugune 1,5 tundi, olen maastikust võib-olla natuke rohkem vähem, et tal võib see veel otsa saada. Mina olen harjunud selliste asjadega, et vaatame vähemasti järgmise linnani, et praegusel ajal siin liiga palju inimesi oodata ei ole. Nii, ma ei hakka seda tüdrukut filmima, kuna ta ei taha kaamerasse jääda, aga ta on minust eespool. Algus oli tagapool, siis ma jäin korra seisma, küsisin, et kas tuleb koos jalutada, kuna sihtkoht on sama või kuidas ta ennast tunneb. Siis ta üldse otsustas, et ta hakkab jooksma, et jalga valutab, et see teda aitavat. No ju ta tahab hoida distantsi, kõik on jumala okei. Aga ma ei ole ikkagi lõpuni veendunud, et tal päris kõik nagu korras on ja sellises seisus, nagu ta on. Siit veel 30 kilomeetrit minna jaksab. Aga võib-olla te ei räägi ka tõtt. Selles mõttes, et päeva lõpuks pole see minu asi. Mina olen teinud ära selle, mis ma saan teha. Ja kui ta ei taha seltskonda ja ei taha rohkem abi või tunneb ennast turvalisemalt üksi siin kuskil metsade vahel, siis minugi poolest. Selles mõttes mul oli plaan selge ennem tema kohtumist ja on plaan selge ka pärast seda, kui ta mu selja taha jääb. Inglise keeles teatud ringkondades on selline ütlus, et only easy day was yesterday. Ehk mis see siis tähendab? On seda, et ma panin ennast jälle positsiooni, kus mul ei ole võimalik loobuda. Või tegelikult alati on võimalik loobuda, aga lugu siis selles, et jalutasin ja broneerisin omal hotelli Burgosesse. Võib-olla ainuke küsimise koht on see, et kell on 17:32 ja Burgos on 38 kilomeetrit eemal. Ehk kui ma sinna kohale jõuan, siis see teeb päeva pikkuseks 72 kilomeetrit kopikatega. Ja kui ma jätkan seda jalutamist, siis see tõenäoliselt 2 aega öösel, võib-olla 3 aega. Päris 100 kilomeetrit kokku ei tule, millest ma hommikul mõtlesin, aga peaaegu. Ehk siis hommikul kella 6 saati olen jalutanud. Ja ütleme, et natukene üle poole on tehtud. Teinekord ma ikka kahtlen, kas mu otsused on kõige mõistlikumad, aga tavaliselt on need hästi välja kukkunud. Kukub ka see. Ja nagu ma alati ütlen, vähemalt saab sellest hea loo, mida rääkida. Ja kuradi kärbsed peaks pessu minema.
nii, see 12 kilomeetrit tühjus, kus mitte midagi ei ole, hakkab läbi saama. Nüüd on jälle külad iga mingite kilomeetrite tagant. Kell on 5:44. Peaks vaatama midagi süüa, midagi sellist, mida saab kaasa võtta, tee peal närida, et niisama söömiseks ja mahaistumiseks liiga palju aega ei ole. Võib-olla kui siis üks kiire tee, natuke jalu puhata ja siis edasi. San Juan de Ortega. Siin on mingisugused lood ka seotud nende kohtadega, aga ma vähemalt praegu keskendun rohkem jalutamisele kui vaatamisele, et mis lood nende asjadega seotud on. Et eks õhtul, kui pimedamaks läheb, siis on aega neid asju võib-olla rohkem vaadata. Noh, positiivne on see, et on vähem jäänud, kui ma arvasin, 26,5 kilomeetrit. Kell on 6:20. Noh, kuskil alla 5 kilomeetri tunnis, mingisugused puhkepeatused. Ehk matemaatika enam ei mäleta, kas ma ütlesin või ei olnud. Aga kuskil kesköö ja ühe vahel jõuan Burgosesse. Eks siis vaatame. Lihtsalt vahepealseks infoks, et vahepeal sai mul täis 12 tundi, kui ma seal viimases kohas istusin. Ma seda ei filminud. 46 kilomeetrit. Enam-vähem 12 tunniga. Aga noh, seda tehes vahepeal olid mul aeglasemad hetked. Sõin ehk ma arvan, et 100 kilomeetrit 24 tunniga oleks tegelikult tehtav. Oleneb, milline on see maastik. Ja kui oleks mingisugunegi abi, just nagu selles võtmes, et kui on välja vaadatud need puhkusepausid, et siis ei peaks aega kulutama näiteks toidu tellimisele või järjekorras istumisele. Et kui oleks teada, millal jõuan, siis kohe istud põmm maha. Seal on tee ja mingisugune toit on juba olemas ja niimoodi iga, ma ei tea, 15 kilomeetri tagant, siis tegelikult oleks see, ma usun, et täitsa tehtav. Üksi, siis peab plaanima. Kindlasti saab teha seda, et kui kaugele jõuab 24 tunni jooksul. Aga see 100 kilomeetrit on veidike kahtlane. Ma ei ole üldse kindel, kas see kaamerasse jääb. Mul on 2 probleemi, millega ma tegelema pean. Üks on endiselt need kuradi väikesed satikad, mis nii näkku ronivad. Ja teine probleem on see, et see tee on muutunud selliseks, kus on täpselt selline parajad, ümarad, väikesed kivid, mis eriti selline väsinud jalgadel on nagu ülimõnus lihtsalt. Kurat, peaks üldse hoopis mööda trassi minema. Mööda trassi on 17 kilomeetrit. Mul tuleb siit 26 kilomeetrit. Aga loomulikult, mul on vaja läbi jalutada igast väiksest külast ja igast kirikust, mis tee peale jääb. Aga käime siis need läbi. Ma lähenen nüüd väiksele lehmakarjale, kes siin ilusasti tee ääres pikutavad. Minust üldse mitte kaugel. Ma loodan, et need ei ole väga uudisjumalikud. Ja seal pundis ei ole ka kedagi, kes tahaks minuga lähemalt tutvust teha. Aga tundub, et nad kõik tegelevad siin täiesti oma asjadega ja neil on minust täiesti spoogen. Pürenees nägime lambaid, hobuseid, mitte ühtegi neist nii lähedalt.
okei, jaa, lehmad läksid mööda teed ka karjatades üles, aga see polnud päris see. Ja need lambakoer on ka seal taga. On seal ühe selle lehma juures. Ilmselt valvab seda karja. Ma ei tea, kas lehmadel on kari. Ikka on ju kari. Aga ju nad siin niimoodi omaette toimetavad, et jälle midagi, mida pole enam näinud. Alla minek saab tähendada ainult ühte. Seda, et varem hiljem tuleb üles tagasi minna. Ja ma näen seda teed siin enda ees. Ta läheb alt sinna külasse ja siis vaikselt niimoodi õrnalt tõuseb. Ja siis seal lõpus keerab päris mäkke. Ja ma tegin selle, ma ei tea, kas vea, aga ma hakkasin natukene ette uurima, et milline see rada siis välja näeb. Ja ma näitan oma telefoni, ma ei tea, kui hästi see siit näha jääb, aga siin on korralik künga sees. Nii, sinna Aatapuu Erkasse me mingil hetkel peaksime jõudma. Eks ma annan teada sellest, sest seal on üks ka mingi UNESCO pärandiga seotud asi seal lähedal, aga siin on selline mõnus tõus ja see punktiirjoon peaks tähendama seda, et see on mööda mingisugust rada. Ja see, et see 5-6 tundi kestab ja see mingi difficulty, see ei ole oluline. Et see 5-6 tundi on sealt Aagesest vist alustades ja ma arvan, et ma varsti olen sinna jõudmas. Nii et fun. Nüüd me olemegi jõudnud siia Aagesesse, kus siis oli näha ennem seda graafikut, et mismoodi see kõrguste vahe mängib. Ja siit edasi on meie lohutuseks see, et siit edasi läheb asi ainult üles mäge. Ja päris järsult. Igal pool on sädistamist kuulda ja inimesed istuvad albergedes ja naudivad oma rahulikku õhtut siin väikeses linnakeses. Ja siis loomulikult vaatavad mind ka nagu mingisugust ilmaimet. Sellepärast, et nemad on siin tõenäoliselt juba kas ühest või kuskil sealkandis. Ja kell on 7 läbi ja ma tulen ikka suure kotiga siit läbi. Mis puudutab jalgu, siis jalgadega mul ei ole väga midagi võimalik ette võtta. Kui siis ainult seda, et anda neile mingisuguse aja tagant puhkust. Aga kõik see võtab aega ja siis peab jälle uuesti alustama, et iga kord, kui seisma jääd, siis on jälle raske ennast käima saada. Küll aga mida ma kotiga saan teha, on see, et ma saan muuta seda kaalujaotust. Et nüüd just parasjagu oli selline olukord, kus puusade peal hakkas päris valusasti hõõruma. Ja ma tegin korra seda päeval varem ka. Ja kui muidu on niimoodi, et puusade peal on enamus koti raskust, kas 70% või mis nad ütlevad, siis nüüd ma tegin niimoodi, et tõmbasin selle koti rohkem selga ja nüüd ma kannan seda raskust ainult õlgadel. Ja siis mingi aeg jälle vahetab, et annab natukene puusadele aega rahuneda. Ja siis, kui oled ära väsivad, siis lülitame ümber puusadele ja niimoodi me kohale jõuame. Aga praegu tundub küll, et on niisuguses kivisest teest, mis ma ennem näitasin, see tee asendunud asfaltteega, mis selles mõttes on küll natukene parem, aga jalgadele on ikkagi see asfalt päris valus ja ega siin tegelikult ei ole ka ruumi kuskil, kus teiselt pool teed minema, siis näeb kostuvad autos. Ei ole ka ruumi kuskil siin ääre peal väga kõndida. See asfaldil kõndimine on tekitanud juurde ühe uue valu, mis võib-olla varasemalt oli ka olemas, aga mitte nii tugevalt. Ehk siis iga sammuga valu algab säärest, siis ta liigub mööda säärt alla kanda, jõuab sinna kanna alla välja ja siis liigub mööda jalalaba edasi. Et selline tunne on nagu iga sammuga käib säärest väike valu läbi ja siis nagu astuks, ma ei oskagi kirjeldada, sellisele nagu kuumale asfaldile näiteks, et ta on niisugune tuim, soe valu. Ta ei ole selline terav, et tahaks kohe jala nagu ära tõsta, aga on selline tuim läbiv valu.
aga nüüd me oleme jõudnud siia Atapuerca juurde. Ma kohe räägin sellest lähemalt, miks see on oluline. Nii et see Atapuerca on siis aastast 2000 UNESCO maailmapärandis ja aastal 1992 avastati siit inimese säilmed, mis ulatuvad rohkem kui 900 000 aasta tagusesse aega ja see siis on defineerinud uue liigi kui justkui nagu homo antecessor, mida iganes see peaks tähendama, aga oluline see koht nii-öelda ajaloo võtmes on. Lisaks sellele, mis siis varem meile ütlesin selle kohta, lisan veel selle, et üle 90% kogu Euroopas leitud sellistest ajaloolistest inimsäilmetest on tulnud just siit samast nendest Atapuerca kas siis mägedest või kuskilt siit linna lähedalt. Sellest on omajagu aega möödas, kui nägin selliseid mägesid enda ees ja tõenäoliselt tuleb neist minna üle. Minu tee läheb sealt mitte küll õnneks otse, aga ma ennustan, et see ei ole madal sellegi poolest, sest me ju mäletame seda graafikut, mis varasemalt näitasin, et see on ikka üks päris sükene järsk tõus. Jah, maastik on muutunud veel nõmedamaks. Tee läheb üles mäge, aga samas see on esimene kord, kui ma kõnnin vastu päikest. Päev otsa on olnud päike selja tagant. Nii et ma arvan, et me võime võtta seda kui ühe positiivse asjana, et saab ka näole natuke päikest. Ma arvan, et mul on jäänud veel üks 18-17 kilomeetrit. Võib-olla kell on 7:45. Ja ma olen täna nii palju filminud, et mu SD-kaart hakkab täis saama. Poole tunni jagu materjali on veel jäänud. Ja ilmselt selle kõik me mahutame ka siia tänasesse päeva. Perse. Okastraadi külge. Ai. Polnud väga ammu tagasi, kui nurisesin selle asfalttee üle. Seisid mäkke üles tulemine on veel suurem kevekas kui sealt tuulikute juurest alla tulek, mis põlvi lõhkus. Et see tee on ikka jah, ülimõnus sinna. Vist oleme jõudnud tippu. Muutunud selliseks lagedamaks roheliseks väljaks. Külm hakkab vaikselt. Päike ei ole enam nii tugev, peab vaatama, kas midagi selga panema või äkki lööb tee allapooles, seal on äkki natuke soojem ja tuult vähem. Ma arvan, et see küla, millest ma läbi pean minema, on kuskil seal. Või samas see tee läheb ümber sealt. See tee läheb siit alla ja siis sealt kuskilt vaatame. Ja tegelikult ta vist ikka keerab külla seal, on mingi sinine plagu seal on. Mäletate seda kivist mäkke tõusu, kus ma seda asfaltit meenutasin.
ja ma olen jälle asfaldi peal. Ja kui aus olla, siis ma vist pigem eelistaks seda kivist mäkke tõusu. Ja seda asfaldit, ma arvan, on mul vähemasti tunni jagu veel, kui mitte rohkem. Ma ei oskagi praegu midagi rohkemat öelda. Mõnus hakkab vaikselt. Selline tunne nagu matkaks ja teeks midagi. Ma vaatasin Google Mapsi pealt ja siit on veel 3 tundi jalutada. 14 kilomeetrit. Kell on 20:45, 9, 10, 11:45. No vaatame. No nii, Anton. Eile käisime koos poes ja oskasid osta hästi maitsvad ja toitvad müslibatoonid. Mul oli see taskus, olen seda päeva otsa hoidnud. Ja nüüd on see paras aeg ära süüa. On tunne, et keha muudab oma kõndimisstiili, et kompenseerida kas siis valu vähenemist kuskil mujal või mingisuguste teiste lihaste kasutamist. Et see valu vahepeal õrnalt tundsin põlvedes. Mäest alla tulles see on nüüd mööda läinud, aga see valu on mööda säärt üles tulnud ja liikunud sinna põlve õndlatesse. Ja mulle tundub, et siin kell on 9, et siin on just lõppenud mingisugune suurem üritus, pühapäev, kuskilt rahvas, äkki mingisugune kirikuga seotud värk. Need autod voorivad siit edasi-tagasi ja kõik on ilusasti pidulikult riidesse pandud. Ju see midagi sellist peab olema. Ja veel üks asi, kui ma nüüd sinna ettepoole vaatan, siis mulle tundub, et täna on esimene võimalus näha siin Hispaanias olles ka päikseloojangut. Enam ei ole palju minna. Nii. Praegu on käsil siis umbes 15 tund. Natukene peale. 61 või 2 kilomeetrit on kohe kõnnitud. Oota, ei. 11 kilomeetrit on jäänud. 72 on. 2 tundi jäänud. No ei ikka, jah, muidugi. Ühesõnaga. See valu liigub ühest kohast teise. Just kui keha üritaks märku anda, et kui nüüd valutab siit, et äkki siis jääb seisma. Siis hakkab teisest kohast valutama. Nüüd viimane valu on see, et põlveõndlatest ühel jalal on see valu liikunud siia vasaku jala hüppeliigese juurde ja justkui nagu midagi õõruks. No, täpselt siuke tunne on nagu hakkaks vill näiteks tulema. Ja ma tean, et mul ei saa seal mitte midagi õõruda. Mul on seal teip peal. See keha võiks ühel hetkel aru saada, et vahet ei ole, kus kohast valutab, ega see ei aita. Ega see ei muuda seda plaani, mis meil täna vaja täita on. Aga vaikselt peab siin enese veenmisega juba tegelema küll hakkama. Aga see on see osa, kus minu jaoks see lõbus osa algab. Ma nüüd jõudsin sellest asfalteest lõpuks ära, siin on pingid. Mingisugune spordiväljak siin selle küla kõrval. Vaatame, mis olukord mul veega on. Vett siit tuleb, ühtegi silti ei ole, et siit juua ei tohi. Spordiväljaku kõrval juuda ja oodav on. Pikad püksid jalga.
natuke tuulutame jalgu ja ma arvan, et siis on üks 9 kilomeetrit, 10-9 veel jäänud. Kasutan võimalust ja näitan, millised mu jalad on. Ma ei tea, kui hästi see kaamerasse jääb, aga kõik on tolmune, sokid ja mul siin all on ja see koht, mis annab tunda, on täpselt siin selle teibi all. Tegelikult ma olen võrdlemisi kindel, et ta ei hõõru siit. Siit tagant on natukene punane, aga teine jalg ka, aga see ei ole see põhikoht. Siit alt sügeleb küll, kurat, päris kõvasti. Ja vahepeal, kui ma siin juba kell annab mulle mõista, et ma olen 81 000 sammu teinud ja ma arvan, et ta on, näitab siin 59,45. Ma arvan, et ta on ajast natukene maas, et Mapsi järgi neid kilomeetrit peaks natuke rohkem olema. Lõbus. Kusjuures see tütarlaps, keda ma kohtasin ja kes seal hädas oli oma veega ja kompiididega. Ma pole teda ammu enam näinud, aga siis, kui ma ühes kohas jälle sõin, siis ta tuli sinna samasse kohta vett võtma ja siis ta ütles, et ta broneeris siia Burgose lähedale kuskile Albergesse omale mingisuguse koha ja sinna saab 11-ni sisse. Kell on 9:30. Ma ei tea, kui ta sinna Burgosesse välja alutab, ta juba siis lonkas. Ei tea, mis teda sealt tagant utsitab, aga kui ta kohale jõuab, palju õnne talle. Ma ei tea muidugi, kus kohast ta alustas, selles mõttes, et ma ei usu, et ta nii palju on täna teinud kui mina. Ma arvan, et ta äkki kütab siin mingisugust 40. päeva. Aga sellegi poolest minna villis jalgadega ja ikkagi mitte leppida nagu varasema kohaga, vaid sinna Burgosesse välja, kus tal on mingisugune plaan. Enesekindlus peab olema, mis ma oskan öelda. Ja kes arvab, et see on lihtne, tulge proovige ise. See ikka natuke nõuab seda keskendumist ja tahtejõudu, et ma just mõtlen selle tüdruku vaates, et mul pole häda midagi, mul on jalad terved ja mul oli algusest peale see plaan, et ma just mõtlen selles võtmes, et kui oleksid jalad villis ja juba 30 kilomeetrit ennem sihtkohta lonkad ja on igalt poolt valus, et siis ei tea. Aga igal juhul selline heietus siia. Vaatame riided ära, võtame vett ja paneme edasi. See uuesti liikuma saamine on alati raske. Ja ma kujutan ette, et see video lõpuosa on ainult üks heietamine valu teemal. Aga olgem ausad, et ega siia lõppu väga midagi muud peale valu ei ole jäänud ka. Et siis, kui ma istusin, siis mind juba hakkas teistmoodi valutama, et see on nagu 2 erinevat moodi valu. Et üks on pidevalt jalutades, siis on nagu siuke ühtemoodi tuim valu ja pigem nagu säärtes ja jalad aldades. Aga kui seisma jääd ja eriti ma kujutan ette, kui magama minek on, siis on hoopis selline teistsugune jalavalu. Ja siis kuidagi, ma ei oska seda kirjeldada. Võib-olla kõige lähedasem on see, et kui keegi veel lapsepõlvest mäletab seda kasvamise valu, et siis oli täpselt enam-vähem nagu sarnane tunne, et jalad valutavad, aga täpselt ei oska seda valupunkti kuidagi kindlaks teha. No vaatame. Kell on saanud 10. Tõenäoliselt see kaamera näitab seda
ilma oluliselt valgemana, kui ta tegelikult on. Ja ma olen jõudnud siia Burgose lennuvälja äärde. Ja nüüd on selline mööda turvatud äärt kõndimine lihtsalt, vähemalt mingi aeg. Kell on 10:17 ja ma olen juba pannud tule põlema. Aga ma ei tea, palju siit näha on. Siis mööda seda punast joont on vaja minna ja seda rada minnes soovitas küll, et palju parem on minna mööda seda jõe äärt. Aga häda on selles, et ma kõnnin mööda seda jõe äärt umbes 11 ja 12 vahel, kuigi samas alternatiiv oleks olnud minna üle selle Villafria, aga siis on vastupidi halb, et see on niisugune tööstusrajoon. Nii et ma ei teagi, kumb see nagu parem valik on. Selles mõttes, et kõige vähem, mida ka tahaks praegu tegelema hakata, on see, et tee peale jääb mingisugune punt inimesi, kes on võib-olla, õnneks täna on pühapäev, mitte reede õhtu, aga sellegi poolest kunagi ei tea ja tõenäoliselt seal pargis ei ole ka seda valgustust niivõrd palju, et see oleks küll üks asi, millega tegeleda siin õhtul veel ei viitsi. On kahe vahel, kas ma tegin õige otsuse või oleks pidanud minema tööstusrajoonist. Aga ega see tööstusrajoonil on ka oma plussid ja miinused. Eks me hommikul saame teada või täna õhtul. Tegelikult ma ei ole üldse kindel, et see on lennuväli. Ma lihtsalt arvasin, et see on lennuväli, sellepärast, et seal raamatus ütleb, et mingi hetk on lennuväest mööda jalutamine. Aga seal taga on mingisugune suur maja valgustatud ja peale on kirjutatud PepsiCo. Ja mingisugused punased tulukesed on küll. Aga kas ta just lennujaam on, selles ma ei ole väga kindel. Igal juhul siit läheb tegelikult kaks rada, et üks läheb nii, nagu ma ennem näitasin, läbi sealt ilusama koha, aga teine läheb siin suure maantee ääres. Ma päris täpselt ei teagi, miks ma praegu selle kasuks otsustasin. Võib-olla pigem sellepärast, et kuna ta siin trassi ääres on ja ma tean, et see protsent on mingisugune üliväike. Aga kui peaks tulema mingisugune kevekas, siis siit trassi peale on nagu võrdlemisi lühike tee ja auto siis õelub ikkagi võrdlemisi tihti võrreldes sellega, et sa oled seal kuskil ranna ääres, kus tõenäoliselt ükski normaalne inimene praegusel kellaajal ei ole. Ehk et seda rehkendust tehes siis suurde linna 10:30 õhtul sisse jalutades, olgugi et riskid on minimaalsed, siis mulle tundub, et seda teed valides on nad natuke veel rohkem maandatud. Silla kõrvalt teerada läheb läbi sellise vee. Ilmselgelt on meil uut plaani vaja. Vist pean astuma 2 sammu selle suure trassi peale üle selle metallpiirde, sellepärast, et sealt mul küll isu ei ole läbi minna. Aga samamoodi ei ole mul isu selle suure trassi peal olla. Aga ma ei hakka ka jalgu märjaks tegema. Mis ma teen, on see, et ma võtan pealambi ära ja ma näitan enda selja taha. Et siis vähemalt mööduvad autod teavad ette vaadata. Nii. Ja tegelikult ma saangi siit kohe ruttu õigele teele tagasi. Ainult üks
auto läks minust sel hetkel mööda, oli 2 ja tõmbasid nad ilusti teise ritta, et see asi töötas. 1:20 veel. Jäi, olen sellest kuradi võsast väljas, kuigi ehitustsoon siin endiselt käib, aga 5 kilomeetrit on jäänud, tund aega ehk 22:53. Kasti läheb, siis peaks jõudma enne südaööd. Tuleb välja, et ma ei ole ainuke pilgrim teeline sellisel hilisel õhtutunnil. Ei tea, ma ennast palveränduriks päris nimetama ei kipuks. Inglise keeles on pilgrim. Ma ei tea, eks ma ennast teeliseks nimetan siis. Võib-olla veel üks tore asi, mis äramärkimist väärib, on see, et Jay läks küll koju, aga sellegi poolest on ta mul WhatsAppis terve päeva kaasa elanud ja pakkus isegi välja võimaluse, et kui ma tunnen, et mul on siin lõpus vaja moraalset tuge, et siis ma võin talle helistada ja eks ta siis istub selle viimase tunni minuga seal telefoni otsas ja aitaks läbi. Aga ma ütlesin talle juba päeval, et see tõenäosus on üliväike ja seda ei lähe vaja, aga mõte on see, mis loeb. Nii et aitäh sulle, Jay, et sa sealt kodust mulle kaasa elad. Ma ei tea, kas need eelmised kohad, mis mul on öelnud, et mul valutavad, enam ei valuta või ma lihtsalt tunnen neid, aga igal juhul nüüd on valu liikunud üles puusa juba. Enam pole väga palju jäänud, et tuleb mööda sellist teed edasi minna ja 3,3 kilomeetrit. Umbes täpselt pool tundi on jäänud. Ma saan öelda, et nüüd, kui siin 70 kilomeetrit on käidud, siis igasugune saavutusmõnu on praeguseks täiesti lahtunud. Mul ei ole mitte ühtegi selles mõttes kahetsust ja sellest saab sigavinge loo. Aga praegu on küll see seis, kus on lihtsalt nii nagu sõjaväes. Nina maas, üks jalg teise ette ja nii kaua kui kohale jõuab. Ma päris täpselt ei tea, mis päeval, aga siin on ikka korralik pidu käinud. Ma arvan, et see on mingi jalgpallistaadion või midagi sellist. Hea, et ma siis siit läbi jalutanud, kui see on mingi marumäng on olnud. Ja olen praeguseks 18 tundi enam-vähem jalutanud, võttes maha need mõned 3 vist teepausi, mis mul on olnud ja mingid söömispausi. Kui ma võiks küsida, et kas ma tahaksin praegu 6 tundi veel jalutada, siis tõenäoliselt ei tahaks. Sellepärast, et viimased paar tundi on see valu ainult kasvanud ja nüüd me oleme juba sealmaal, kus nautimisest on saanud kannatamine. Aga mis selles mõttes on hea selline mentaalne harjutus, et mitte lasta seal kannatusel enda tuju morjendada. Aga kas ma suudaksin 6 tundi veel? No ma arvan, et hambad ristis suudaks. Aga võib-olla, kui ma olen ka selle meseta läbi käinud, siis pärast seda on jalad tugevamad. Et siit on, ma mingi aeg tagasi nägin silti, et 522 kilomeetrit. Ma ei tea, palju siit täpselt on, aga ma arvan, et midagi 500 tuuri. Et siin on neid kilomeetreid veel küll, millega saab harjuda.
2 kilomeetrit veel. ega vahet ei ole, kui mitu kilomeetrit peab kõndima, kas 25, 30 või 60 või rohkem. Alati on need viimased 2-3 kilomeetrit kõige raskemad, sellepärast et siis sa kuidagi oma peas juba tead, et sa hakkad kohale jõudma ja siis keha hakkab kuidagi alla andma, kõik hakkab järjest rohkem valutama ja järjest rohkem tuleb hambad risti suruda ja edasi minna ja eemale lükata see mõte, et istuks natuke ja puhkaks. No sa võid puhata küll, aga see lükkub kõike lihtsalt edasi. Ega see sellepärast lähemale seda sihtkohta ei too. Ja pärast puhkust uuesti käima saada on ka väga keeruline. No oleks meil 10 kilti või midagi sellist, siis veel puhkaks, aga see 2 on lihtsalt midagi, mis tuleb vastu pidada. Perse, seal on mingid ehituslindid ees. Ma ikka peaks siit äkki läbi saama. 8 minutit on läpsi järgi. Kujutan ette, et tegemist on siin võrdlemisi selle Burgose südalinnaga. Ma varem ei hakanud küll kaamerat välja võtma, aga seal pubide ees ikka mingid väiksed pundid olid ja paar sükest purjus inimestega. Ma kujutan ette, et kui tegu oleks Tallinna vanalinnaga, siis pühapäeva õhtul oleks ikka oluliselt rohkem oleks mälus inimesi. Aga 1 minut on jäänud hotellini. Nelisada 8, 6, 7. Okei, 408. Vaatame siis. Ai. No, tavaliselt olen seda alberge tuuri teinud. Teeme siis hotellitoa tuuri. See lauanurgake, voodi, vannituba, vann. Peaks uurima, kas pärast sellist jalutamist sooja vanni võib minna, küll ma küll ei taha. Aga praegu panen asjad ära ja siis veits toimetan. Kriuksub praegu. Üks asi on läbi, aga on ikkagi 2 probleemi veel alles. Nimelt, üks on see, et nüüd tuleb kuidagi magama jääda selle jalavaluga või midagi ette võtta. Ja teine on see, et mul on homme kella 11-ks vaja video teha. Aga ma olen täna juba salvestanud, ma ei tea, kas mingi tund 40 või midagi sellist. Mis tähendab seda, et mul läheb minimaalselt 2 tundi, et seda läbi vaadata. Aga veel suurem probleem on selle kopeerimise ajaga. Ehk enne kui ma üldse hakkan venitama või midagi tegema, siis ma panen sealt Osmost need asjad kopeerima telefoni, mis ma arvan, et võtab pool tundi aega või rohkem. Ja siis sealt edasi, kui see on tehtud, siis CapCuti. Ma arvan, see võtab üle tunni raudselt. Kurat, ma lootsin, et mul on see telekas. Sellepärast, et CapCutil ma midagi muud teha ei saa. Õigemini, mul on telekas.
ma kohe näitan seda telekat siin. Et see on minu telekas siin nurgas. Aga noh, samas arvestades, et ma maksan selle eest ma ei tea, kas 50 midagi euri, siis pole hullu. Ühesõnaga vaatame, mis tunne mul homme on. Praegu vaikselt hakkab igal juhul see valu tulema, millest ma rääkisin, et vaatab, palju siin magada saab ja homme kell 12 on check-out, aga ma endiselt plaanin, et äkki hommikupoole saan üles ärgatud ja siis ma saan seda videot hakata kokku panema. Siis ma mõtlesin, selleks läheb 2 tundi, täna seda enam ei jõua, täna jõuab äkki ära kopeerida. Ja siis selle üleslaadimine oleneb kella internetiga, võtab ka, ma arvan, mingi 3 tundi aega, et tegelikult on suhteliselt nibin-nabin. Aga okei. Tänaseks on see seiklus läbi. Tšau.